Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам эфирта. Эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран телепередача сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, аппана, йӑмӑка, юратнӑ хаклӑ мӑшӑрӑма, тӑхлача куммана саламласшӑн. Кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнче Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Валентина Александровна Кудряшова 70 ҫул тултарчӗ. Пирӗн анне ҫамрӑклах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫемйи пысӑк пулнӑран мӗн ачаранах аслӑ тетӗшӗпе вӑрмана ҫӳренӗ. Кӑмпа-ҫырла пуҫтарса хӑй валли кӗпе-тумтир илсе тӑхӑнмалӑх укҫа-тенкӗ туса илнӗ. Вӑтам шкул вӗренсе пӗтерсен Тӗрлемесре бухгалтерта вӗренсе тухнӑ. 1975 ҫулта Виталий Иванович Кудряшовпа мӑшӑрланса Пашьел ялне куҫса килнӗ. Атте вӑрман ӗҫӗпе ӗҫленӗ, анне ялти лавккара сутуҫӑра ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ ачисене пурне те ура ҫине тӑратса халӗ мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне пӗрре те ватӑлма пӗлмест, унӑн аллинчен ӗҫ каймасть. Час-часах пире, ачисене, мӑнукӗсене тутлӑ ҫӑкӑр кукӑльпе савӑнтарать, укҫа-тенкӗ енчен те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Анне яланах кирлӗ канашсем парать, хытӑ ятламасть. Эпир аннене питӗ юрататпӑр, ӑна ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, ачусемпе мӑнукӗсенчен пархатар курмалла пултӑр. Анне, эсӗ ан чирле, аттепе иксӗр пире тата нумай ҫул хушши савӑнтарса пурӑнӑр. Хисеплесе ачисем, мӑнукӗсем, мӑшӑрӗ, хӑти-тӑхлачисем, тус-тӑванӗсем тата кӳрши-аршисем. Аннесем, сирӗн ятпа пултӑр ҫак юрӑ. Тав сире пире ӳстернӗшӗн, вӗрентнӗшӗн тав. Аннеҫӗм, ах, анне, Ан айӑпла пире, килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Аннесем, каҫарӑр пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Золотой свадьбой поздравляем прекрасных и любимых Михаила Сергеевича и Нину Васильевну Семеновых. Читаем в следующем письме. Михаил и Нина познакомились в Псковской области. Плюсский район, деревня Новоселье в 1971 году, когда Михаил пришел из армии, а Нина приехала из Чувашии после окончания Алаторского сельскохозяйственного техникума. Она начала работать по распределению бухгалтером в местном совхозе. Михаил трудился в этом же совхозе комбайнером. Там они работали более 40 лет и получили множество наград, в том числе ветераны труда. 20 января 1973 года Михаил и Нина создали семью и сыграли свадьбу. Спустя 50 лет совместной жизни они стали настоящим примером мудрости и крепкой семьи для подрастающих поколений. Нина Васильевна и Михаил Сергеевич воспитали своих прекрасных детей Марину и Андрея. На данный момент у них двое внуков и один правнук Тимофей. В доме Нины и Михаила всегда царит теплая атмосфера любви и дружбы. Друзья и родственники очень любят бывать у них в гостях. Каждый праздник в их доме слышны песни и детский смех. Хотим пожелать нашим любимым Михаилу и Нине крепкого здоровья и долгих лет жизни. Пусть ваша свадьба золотая будет наполнена любовью. Вам всей душой сейчас желаем достатка, мира и здоровья. С поздравлением дочь Марина, сын Андрей, внук Артем, семьи Ивановых, Дмитриевых и Дегтяревых. По проселочной дороге шел я молча, и была она пуста и длинна. Только глянули горошки, что есть мочи, и руками развела тишина. А это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Под разливы деревенского оркестра увивался ветерок за фатой. Был жених серьезный очень, а невеста ослепительно была молодой. И эта свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Но промчались стройки звонко и крылато, и дыхание весны шло от них, и шагал я совершенно не женатый, и жалел о том, что я не жених. А где-то свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба. И земли. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.